Sithi one. Sirethi bangcwele. Sirethi. Ngeke mic izene lesi sandla. Mic lesi sandla. 2. Indiphili khona la mhlawumbe. 2. Sirethi bangcwele. 3. Bakho bangoyili yoshumayela khona uvula uliphikisa kuko lothi wena wonke haleluya masithathe ithuba bathandekayo sibulise to our host Mtaka Mxolo Ncatsha cela simshayeleni ngezandla lokho Osiswa ungumedia yo lo sisi kumedia yabe athi abantu babokuthi inkosi kakhulu ingathi right inkosi kakhulu siyabulela okay bathandekayo okumandi bulise nje fivefold ministry yonke abefundisi abapostile the teachers abavangeli egameni kaYesu we honor kakhulu into yokuba i-gatherings ezinje zibe nabantu abagcotshwa bakaThixo abantu abakhokhela amabandla nabantu oxanduva lomsebenzi wenkosi abefundisi nabantu ababhizi kakhulu sikuxesha elibhizi it's always an honor ukubona abakhonzi bakaThixo phakathi kwethu cela nje sibashalele izandla bonke nokho mina uyangibona manje indoda ayilelwayo nto nje ke ngokuba busy bethulana kwezinto I think I was sharing with team leadership yethu phaya ebandleni I think it was on the 20th of February xa bengcokola nabo I was showing them the sermons I've preached to 2026 and there were 35 in total. So busy nyani bathandekayo almost every day and consistent like 2 or 3 ngemini so khona nje busy so ngicela nje ukumxolisela umama and we are coming from the camp we just had a service yesterday and then we have a service again tomorrow ungumuntu ke we-business in between so busy nje okuninzi thema ngiyexeseni nathi bekhona amen apology nje yami yesibili bathandekayo ndizibophelele ke uMtaka Ncatsha ube ngumuntu ole approach enhle kakhulu he took his time wazofika endlini kwa last year wabeka umbono anawo ngale conference kwa last year and one of the things I asked him ngoba ni guest zakho something that I normally do sizathu nje salonto it's just a matter of association because once you appear on a poster umuntu appearisha naye the assumption is that you flock together and I practice ke lonto but it's not even an issue of a brand but it's an issue of ukugada in association because andifuna ukuma nabantu abangekho sevangelini because the assumption is ukuba notata unakuphi kunye naba bantu one of the things ke esavana ngayo is that I will be here on Wednesday Ncatsha bendingayazi njengoba bendiselivini ye 2 years radio bendingayazi ke uba ndingumuntu ozawubuyela so I'm on week 3 ke ngoku ndibuyele
unfortunately ndaphinda ndangena ku Wednesday. Ndithi ke ngoba ngicacise loo nto because apha ku leadership kuyafuneka i-apologies ezinje sizenze formally because siyabethwa wena ku social media ngezinto that sometimes people don't understand. Tenzela into ba omnye umuntu think that mntana ngumndimgqibele mntana wave washumayela nje waphuma wahamba ndileqa uyoclocka in bar kufuneka u-quarter to 10 ndibe ndipha. So now ndi-estimate ixesha lami lokuphuma apha ndayofika phaa ndiphinde ndibe ndiyaqhuba phaa any 2 hours. Amen. So ngaloo mazwi ke ndifuna nje ukusese ndidlulisa ne-apology that I might just hand over i-mic ku-host or one of the servants of God apha as i-service iqhubekeka singa-interpreteki ngathi mhlawumbi ukuyibona la mentality yeza-guest speakers zinkulu. Abantu bathanda ufika bashumayele and then bathi abantu ndake ndakhonza ebandleni umkhonzi owayekhonzisa wayemka xa kugqitywa umnikelo. Xa sicimele kusikelele umnikelo ibhasket seyisemotweni nayo umkile. So ndithi nje mandiyixolisele kuloo ndawo ndibe sendihonarisha abathandekayo umkhuluwa wam, my big brother, the father of this house, umpostile uQamakani. Amen. Ya ngicela simbethele izandla abathandekayo. Amen. Hayi ke ndikhululekile ke ngoku ndisekhaya. My big brother is here. Amen. Bathandekayo, thank you so much. I just want us to go straight to the word. Ndingena kamnandi ke ndingena esiphakathini. I think ushunyayele on Monday and Tuesday. Xa ndijonga la poster usaza kushunyayela. And then igrace egcwele phaa ininzi kakhulu. I think noba uyandijonga phaa xa undijonga uzandibona uba ndiwena umncinci even nge-age. Amen. So kanindivumele ke ndilungiselele abezayo be-weekend. Amen. Ndicela nindinyamezele ke bathandekayo kule nto endizayithetha nje apha. I firmly believe that uThixo uza kusinceda kakhulu. One of the things ke ndakancatsha i-theme le ozenayo i-broad kakhulu. I don't think ukhona umushumayeli who will do justice. I don't think in fact ukhona umuntu oshumayele wagqiba. And I don't think ukhona uzawushumayela agqibe nakwaba bazayo because if siza kwenza justice kwi-subject kaMoya Ingcwele then kufuneka sithi go through several scriptures and sivelele from different dimensions because we have triggered something here, such the manifestation. So already nje uPaul xa ecacisa uthi uMoya Ingcwele nangona emnye but you manifest in different forms. So funeka sizele kakuhle ke ngokuba xa yemanifesta ngeform ethile kusube kutheni futhi kusube zama ukwenza ntoni zama uachieve ntoni. Amen. But ke I think as iphela iveki we will have touched kwezo areas nje. I firmly believe uMoya Ingcwele uzasinceda sonke. Let me just open my base scriptures. Please bear with me ke ndingumuntu oshumayela kanje. We just sivula ivesi ndigqide ungacingi baphinte enkulu endizawuzana ndizawuponta nje into ezithile mna apha esibhalweni. So purpose yam nje is just to point you to scriptures. I-theme ke ndiyacinga sipha kuJoel chapter 2 but ngicela singayivuli kuYoel siyivule phaa kwizenzo. UJoel it's a prophecy. Kwi-Acts it's a partial fulfillment. Yeah, it's not a complete fulfillment because kunezinye izinto azibalileyo uJoel ezakwenzeka you know ukutshintsha kwelanga, the earth turning dark and all those things, but asikabikho kulo day and age. Siselapha ngoku kwi-season of outpouring ne-dimension ye-outpouring. So that's why in city it's a partial fulfillment. So funeka sijonge ke the fulfillment of that prophecy. Ndizawufunda ke bathandekayo inde kakhulu so andanoba ukhona nomuntu apha okwazi ukufunda ngokukhawuleza. Ukhona uThembi wala apha emvuselelweni okanye ngifunda ukhona ne ya ungadinwa ke mnasaka sizawufunda nyani verse 1 to 18.
Ndafunda nto Lukabakhana, the danger of assuming that everyone knows the story. Ndafunda ubungozi bokuthi ibali sonke siyalazi. Yeah, kuyingozi. I don't want us to assume. Ndiyafuna siyifunde, sithethe ngento esiyifundileyo. Ngani kabesiswa? Yes, chapter 2 verse 1 to 18. Amen. Izwi lethu silifuna kwincwadi yezenzo chapter 2 verse yaqala. Yes. Ke kaloku ekuzalisekeni kwawo umhla wePentekoste baye bonke bemxhelomnye ndaweninye. Kwaza ngequbuliso kwaphuma ezulwini isandi esinjengesomoya ovuthuza ngamandla. Sayizalisa indlu yonke ababehleli kuyo. Kwabonakala kubo ilwimi ezabekayo, amen. Ngathi zezomlilo. Olo lwahlala phezu kwabo bonke ngabanye. Bazaliswa bonke ngumoya oyingcwele. Baqala ukuthetha ngalwimi zimbi. Njengoko umoya wayebanika ukuba bathethe baphimisele. Ndicela sizame ukonga ixesha. Undileqele kuverse 12. Verse 12. Verse 12. Yes. Bathi nqa ke bonke bakhohlwa, omnye esithi komnye, azi ingaba ifuna ukuba yintoni na lento. Abanye ke babehlekisa ngabo besithi bahluthi yiwayini enencasa. Ke kaloku uPetrosi esuke wema nabali-11 waliphakamisa izwi lakhe waphimisela ukuthetha, wathi kubo, madoda, mayuda, nani nonke nimiyo eYerusalem, makwazeke oku kuni, niwabekele indlebe amazwi am. Aba abanxilile njengoko nina niba kunjalo, kuba kuselilixa lesithathu lemini. Okukhona koko kuthethiweyo ngomprofeti uYoweli kwathiwa. Ndicinga ke uchazwa ke ngokuba kwathiwa lapho sikhoyo ke ngemihla yokugqibela ndiyakuthulula umoya wami. Nditheke ndineziscripture nje ezimbini ezizaba zi-base scriptures zami. Ndicela ukusifunda Ezekiel chapter 47. Saqala verse 1 until verse 12. Verse 1. Wandibuyisela emnyango wayo indlu. Nako kuphuma amanzi ngaphansi kombundu womnyango wendlu leyo, esinga ngasempumalanga. Ngokuba ubuso bayo indlu babungasempumalanga, amana esihla amanzi evela ngaphansi ecaleni lokunene kwindlu leyo ngasezantsi kwesibingelelo. Waphuma nam ngendlela yesango langasentla, wandijikelezisa ngendlela engaphandle, wandisa esangweni elingaphandle ngendlela yelibheke empumalanga. Nango amanzi equkuqela evela ecaleni lokunene lesango. Ekuphumeni komuntu obephethe ulutya lokulinganisa ngesandla esiya ngasempumalanga, walinganisa iwaka lekubhithe, wandiweza emanzini, amanzi abetha emaqatheni. Walinganisa iwaka, wandiweza emanzini, amanzi abetha emadolweni. Walinganisa iwaka, wandiweza emanzini, amanzi abetha esinqeni. Walinganisa iwaka, aba ngumlambo endingena kuwela, ngokuba amanzi ahamba phezulu, amanzi aba ngawokudadwa. Cela sibambe lo ndawo. Amanzi zange ngikwazi uhamba kuwo, amanzi aba ngawokudadwa. Hlukile ke amanzi ekwanjwa kuwo namanzi ekuqhutshwa kuwo. Umlambo ongenakuwela. Wathi kum, ubonile nanyana womntu, wandihambisa wandibuyisa phezu kodini lomlambo lowo. Ekubuyeni kwam nako kukho eludinini lomlambo
imithi emininzi kunene ngapha nangapha. Wathi kum lamanzi aphuma aye kummandla wasempumalanga, ehle aye eArabi, aya elwandle, athi ele elwandle aphilise amanzi alo. Kuye kuthi ke yonke imiphefumlo ephilileyo enyakazelayo ezindaweni zonke othe wafika kuzo umlambokazi lowo iphile. Zibe zininzi kunene inhlanzi, ngokuba efikile khona lamanzi ophiliswa lawa, iphile yonke into ofike kuyo umlambo lowo. Asime kuloo ndawo bathandekayo, inkosi sikelele fundwa kwamazwi wayo. Apho sigqibele khona ngumprofeti uEzekiel. One of the things I notice umprofeti apha is in a series of visions. Ndisebenza ke carefully eligama lithi series yemibono. Ngoba xa ndiyifunda kwezi Bible zami zesilungu almost zonke usebenza igama elithi and then, meaning that lo mntu he was in a continuous state of seeing visions. So ukubona kwakhe umubono was not a matter of he visits irrealm yemimoya. He was at a point apho ebe phila khona permanently kwirrealm yokubona imimoya. And one of the statements that are so profound as sebenza ku chapter 37 uthi, I was caught up in the spirit, ndabekwa emtilini yamathambo. He has to emphasize that before I could see these visions, I had to be in the spirit. Because kuyingozi ukuba ungabikho kumoya and yet you continue to utter as though you have seen visions. And mark my statement. I'm saying you utter as though you had seen visions, because I have a problem with visions that are seen by abantu who don't live by the spirit. Was inwendenza ndoyike si statements kaYesu kuPeter when he comes with a revelation of who Christ is. Uthi le oyithethayo awuyichilelwanga inyama negazi. Now uyacaca uba le ivela kumoya, ivela kuThixo, meaning that flesh and blood also reveals. So inyama negazi nayo iyachila. So it's possible that ikholwa elingaphili kumoya kodwa libe liatharisha imibono. Kungenzeka yo mibono evela kuThixo, but yimibono eziswa zingamango, the meditations of the mind, sometimes the meditations of our emotions. Ngoba imizwa yethu iyakwazi usibonisa izinto as though they come from God, zibe zingaveli kuThixo, siphuma balapha kuthi. Now uEzekiel is a man of the spirit. As a result, uEzekiel akalulo hlobo lekholwa elithi I entered the spirit and I left the spirit. He's a man that lives constantly in the spirit. And ukuba sifuna the manifestation kamoya engcwele ifulfile imandate yayo, then we should stop being visitors of the spirit. Kodwa sibe ngaphila kumoya, just like Paul advises kwincwadi yamaGalatia chapter 5 uthi ke ngoku let us therefore live in the spirit habitually, so that we don't gratify the desires of our flesh. So Ezekiel had a habit of living in the spirit. And so imibono yakhe imibono yomuntu ophila kumoya. Now le mibono iyothusa yonke imibono yakhe, but because he's a man who is not a visitor in the spirit, he dwells in the spirit. Visions that were supposed to shock him didn't shock him. Visions that were supposed to excite him didn't excite him. Because at times
sometimes umuntu ongahlali kumoya umbona ngoba excited yi-foretaste kukungcamla izinto zikamoya agqibe ku-spiritual abe carried away agxidike kumoya implement into ebeyithatha kumoya ayi-implemente selengekho kumoya ekhutshwa yi-excitement. So ukwi-series ke yemibono weZekiel. Now njengoba ekule series ke ngoku uyathathwa usondeliswa etempileni. Xa efika kule tempile esondeliswa kuyo ithi iBhayibhile kubekho sango lithile lingasempuma, but into eyothusayo kweli sango kuphuma amanzi, but la manzi awaphumi ingathi ngamanzi achithekileyo. Uba ukubona endlini xa kugqabhuke upipe amanzi aphume ngeforce. Now uboniswa amanzi aphuma ngeforce from endlini. Now kuyenzeka ke into yokuba itempile ibe nesizini ezinjalo zokuba kubekho amanzi that gush out from the temple, but abantu bemveli aba-operator nge-natural instinct kuvamile when a temple begins to gush out amanzi, any person oyendlini ayiqhelileyo indlu aqhela ukuya kuyo indlu yakhe xa yayibona iphuma amanzi ngomgqubasi, one of the things as by automatic response is to run away because you feel ikhona ingxaki phakathi endlini. Number two, what you are going to do uzawuleqa uthathe into zakho uphume nazo thinking that uyaziprotecta from the house or from the damage eyenzeka endlini. So uvamile ke mntancatsha dathi sibe nabantu abathi ayisizini yokugasha out kwamanzi etempileni bothuswe yi-atmosphere of the gushing out, bothuswe yi-move yokuqhabhuka kwamanzi from the temple, bagqibe uba ikhona ingxaki kule tempile babaleke besithi bayasihlangula kanti basihlangula from the move of God. Now ngamanye amaxesha bazawugxalathelana ukuthatha izinto because umuntu one-assets, the first thing ayibonayo xa kugashwa amanzi ucinga ii-assets zakhe. Let me tell you, this is why in the church abantu bayakwazi uhlala when there's no presence, when there's no move, when there's entertainment, when there's prosperity, but once the waters gush out you find abantu babhakisha izinto zabo eziqalisekileyo baphume nazo bayishiye itempile ngoba ayothusa amanzi aqhabhukayo etempileni. So kuboniswa lo mbono weZekiel, but because he was a man of the spirit ayamothusa lento, ayamothusa, he's a man of the spirit. Abothuka. Now ithi iBhayibhile uEzekiel again uyathathwa. One of the things ezincede uEzekiel is in the spirit, and whoever is controlling his movement in the spirit, he is so sold out to the beings ezimhambisa le journey, meaning that uEzekiel, as much as in the spirit, akasazihambeli, akasazihambisi, uyahanjiswa. Because one of the things efuneka silibandla sifikelele kuyo is that siye thina sathatha iportion kaKristu. It's easy ukuba simapha ngaphambili sithi, Lord, I accept you as my Lord and my Savior. Kanti we fall in love kakhulu necala loba ngumsindisi, ecala loxolela izono, ecala lobabalo, ecala lokwenziwa amalungisa, limnandi elo icala. But kunelinye icala lapha ebusindisweni ukumnika ilordship
ukumnika ubukhosi agqibe kwizicwangciso zakho aqobe intando yakho. Now kuvalile into yokuba singamakholwa sizaliswe ngumoya sibe ne-evidence, tongues, miracles, healings and everything, kodwa ihambo yethu ingalawulwa ngulo esisebenza ngamandla akhe. Loo nto ithi ke we have received the outpouring of the Holy Spirit, but we have not received the indwelling of the Holy Spirit, because the outpouring izisa isibabalo, it produces the gifts, but the indwelling works on the fruit. So once ubone gift ungayiboni fruit, yafuba lo muntu wambathiwe kodwa kangenwanga. So uoperate nge-power aspect kodwa ka-operate nge-fruit aspect kamoya ngcwele. So siyambona uEzekiel is a complete package of a believer. Now, oh my goodness, time. Now, njengoba eziswa kule ndlu, ithi iBhayibhile avumele ukulidwa, angeniswe. Uma xa ungeniswa, izinto ezothusa abantu azikothusi. Amen. These waters are gushing out, amanzi enjinji aphume silwa kule ndlu. Kodwa ithi iBhayibhile wanyatheliswa, because angazinyathelisi. Wanyatheliswa kulamanzi. Xa enyatheliswa nokuba amanzi ayegasha out kodwa ama emaqatheni wazinza. He began to receive a foretaste of the waters. Wangcamla ukuba in the midst of the waters. He didn't get excited, he didn't rush, he didn't go back. Wamane thathwa izigaba ngezigaba esondeliswa nithi esondeliswa waist deep. Because the problem yethu is that once we receive a foretaste, uyive la nhlungu ithatha kubani phakathi ngegama hembe ithi kungangenkankulu ukubuyisela umzalwane obekhe wangcamla. Yabona lo muntu ebengalawulwa kuphela ebengcamle ukulawula. So kukho abantu ke ngoku abathi besakungcamla ukulawulwa beseko ankle deep, amanzi sesemaqatheni, i-anointing sesemaqatheni, bagqibe ukuba ndifumile ndamanzi. Now I can go and fulfill the mission. Ubuyayijonga isequence yeBhayibhile, amaqatha, amanzi aseqatheni ayichazwe imission. Amanzi asemadolweni ayichazwe imission. Amanzi asesinqeni ayichazwe imission. And nawe no xa sowuphakathi nonke noba sewuyiqhelile ngoku i-experience yalamanzi. And as we go on uzawafa bangamanzi indlela waye powerful ngayo, but akaphapha in the midst of power. Uflow emandleni kodwa uzinzile. Usemandleni uEzekiel kodwa uzinzile. And esemandleni nje uhamba nezithunywa zezulu. Umkhosi wezulu uhamba naye. Ubukhuyivela nto unento enkulu kaThixo. But wazinza uEzekiel. Wazinza. Now uthi wafika kwesinye isigaba apha amanzi amgquma wonke. Kwenzeka lento bengokuthiwa ibaptism. Baptisio, immersio, to be fully immersed. Wantshwila kulamanzi. Kanti eyona level ebefuneka kuyo sesasigaba soba ingabi nguye ocontrola i-direction yamanzi. Baba. Baba. Today I feel like prophesying. What is a statement? I feel like prophesying. You feel like prophesying. So prophet drive one. It's not the Holy Spirit that gives utterance. You feel like. Sure. Type
Type amen and I will release a prophecy. Now the prophecy is triggered by a typing of an amen. Uthi ke ngoku Ezekiel wangena kwisigaba apho amanzi yena wa lose control. Uba nje singafika kweso sigaba apho sithi kona ndiyaluva uqobo. Kodwa indlela zami angisasithithemani ngokwami. Uyabona mntakasemahla xa sowusiva uqobo uthi ubune list yakho, these are the songs I'm going to minister, these are powerful songs, but ufike kwisigaba apho angisazazi ngoku because we did not rehearse this song, but it's a song of the spirit. Ube ishedule yakho isithi you must sing 10 songs, but mine were athi hlala kulena, even if it's only 20 minutes, my deliverance, my breakthrough, ndifuna uthatha abantu bami, because this is the song of the spirit. Uthi une-notes zakho athi manje you did well by preparing. A servant must prepare, but now listen to my utterance. Say what I'm saying, declare what I'm declaring. Forget about your preparation. Wafika kweso sigaba uEzekiel, you lost control. Uthi la amanzi i-timing ayisebenzi. Akuhambeki nge-experience, kuhambeki nge-timing. And apha umuntu aziqinisileyo akalungi, akubanjwa sidima, akubanjwa title, akubanjwa procedure. Umuntu ophakathi kulamanzi akaziyekelele, aflow kulamanzi akaziyekelele. Uba nje ibandla nansi constitution, nansi policy nakumgaqo, nansi title yami, nansi izinto mna esidefine mna. Kodwa sifike kwisigaba aphuma indwele athathe over. So amanzi athatha over. Now when efike kweso sigaba, then yavela interpretation. I-purpose yalamanzi aphuma kule tempile. Lamanzi aphuma kule tempile outside of this temple. So not in the temple. This water is not to operate inside the temple. It's triggered from the temple to operate outside. You see, anointing that's unadministered will destroy the temple. So, kuthiwa i-purpose yalamanzi, lamanzi aphuma endlini, kodwa kuthiwa njengoba ephuma kule tempile, amandla walamanzi awekho kwi-volumes ze-liters zalamanzi. Amandla walamanzi akwi-source aphuma kuba lamanzi apha yakhona abheke elwandle. Ulwandle yona ndawo inamanzi amaninzi, kodwa amanzi amancinci anikwe i-ability yokuba emanzini amaninzi. Now you will think nawe ngokwe-science yakho, xa unothatha le bhotile yalamanzi, xolo mphostile, uthathe le bhotile yalamanzi uyoyigalela elwandle, ngalana amanzi azawujika atyiwe lilwandle arhakhe. Kodwa la amanzi aphuma kule tempile kuthiwa ayawuya elwandle afika affecte ulwandle. It's the manifestation of the Holy Spirit. Woku kuvezwa umnqweno kaThixo ngebandla. From the temple, out of your bellies shall flow rivers. Out of your bellies shall flow rivers. Go siboniswa a river that flows. This river must flow out of our bellies. It affected amalwandle. Uthi ayethetha. After that, there will be great fishes that will be restored from the sea and healed from the sea.
Now, salvation of souls depends on the waters. Deliverance and healing depends on the waters. The harvest depends on the waters. Fishes are also for provision. Fishes are also for feeding. So all of these things, you don't have to make means of healing the fishes. You don't have to make means of collecting the fishes. Just release the waters. Release the waters. So if the church can release quality believers for the marketplace, abantu abazawuthi when I enter into business, I heal the rod. Tingena esikolweni, I heal the rod. Tingena ekhaya, ndiyakunyanga ukubo. Because I come from an altar. I come from a temple. And our altar is Jesus Christ, the chief cornerstone. Apamanzi ophila, ampompoza esuka khona. So, siboniswa unqwelo kaThixo. This is a wish. Unqwelo kaThixo. Apho sikhoyo sizenza chapter 2. Inkolo wethu. Unqwelo kaThixo usetsetseni lokuzaliseka. Ufuna uThixo from ibandla lobukumkani bakhe kuphume inelanga ezawuphuma impompoza. But let's go on a little bit of a journey for a few minutes. And phone yam. There's another one. There we go. I'm going to read from Luke chapter 24. Now, uYesu unebandla, unabafundi bakhe. Uzawuzalisekisa ngoku lo mnqweno kaThixo oregisterishwe apha incwadi kaEzekiel. Pha chapter 24, cela sibambe le nto. Verse 45. iBhayibhile. One of the things aye wayenza, he opened up their minds to help them to understand scriptures. Esixhoseni izawuthi wabavula ingqiqo ukuze basiqonde isibhalo. But xa ujonga verse 49, listen carefully. I'm sending the promise of my Father, the Holy Spirit, upon you. But you are to remain in the city of Jerusalem until you are clothed, fully equipped with power from on high. Cela ibandla liqwalasele le balance kanza wami. I-purpose yakhe is that ibandla malihambe liyo release, liyo manifesta the power of the Holy Spirit. But one of the things aqala ngokuyenza ulufundile ibandla ekufeni kwakhe. Wabona zonke izinto ebebafundisa zona neziprofeti ebebapointa kuzo zabaprofeti bakudala abaziqondanga izibhalo. One of the things uYesu aye wayirealize, power without revelation will cause confusion. Akazuvele abanika amandla bengachilelwanga sisibhalo. Because abantu aba-anointed bengezazi izibhalo bayingozi. Ogqiba uthi emveni koba ebaqiqisile izibhalo aphinda aqonde ukuba ke ndarelease abantu abazi izibhalo without the anointing izaba yitheory. Thank you, Lord. So ministry and a believer must have that balance. Power and revelation. Because i-revelation yakho xa ingenamandla izawukwenza abantu babheke emagqirheni. Was kubaxelela nge-theory but without an anointing to break the yokes. Nansi ingxaki ngoku apha kwenzeka into yamandla kwahluma ingcwele kuthetha izilwimi
izilwimi without a revelation sense confusion. Kwacholwana banqinile. Was in power without the explanation from scripture causes confusion. So we can't be a generation of power absent of scripture. And we can't be a generation of scripture without the power. We must carry both. We must carry both. Let's all talk a conference. Revelation without power is a theory. Power without revelation will cause confusion. Siyabhideka kukufutha esingamtrace esibhalweni. Sibhidwa sizenzo ezenziwayo singasikoti esibhalweni. Singazimeli ngeprophetic. Singazimeli ngeprophetic. Bantu beprophetic bathi nina abapostoli misunderstand into zeprophetic. Moya ndini beconfusion. Let us understand ukuthi sesibhalweni akuzuba khona need basike sifuna uyiunderstanda into eyenziwa iprophetic office xa isesibhalweni. Now, sibambelele phansi. Ubavula ingqiqo baqonda izibhalo. Xa beziqonda izibhalo uthi mabayolinda amandla. Funa siyabe sombili ezinto. Kwacaca ke ngoba amandla la ayalinda. Then bayahamba. Kodwa into ezakumangalisa akufunekanga sibanja sitheke kakhulu. Ba ilizwe liyonakala. Ha kwizenzo chapter 1 ngicela ukufundela nje ngesixhosa. Sendisondele ngivale. Verse 2 omasiqale ku1. Incwadi yami yokuqala Theophilo ndabhala ndibalisa ngazo zonke izinto uYesu awasungula ngazo ukwenza nokufundisa. Kude kuye kuthi khanga nomhla wanyuselwa ngawo ezulwini kuThixo. Ngaphambi kokuba anyuswe uYesu, cela simamele le ndawo. Ngaphambi kokuba anyuswe. Now ndiye ndithi ke xa ndithetha kukho i-segments zokuqala kweministry kaYesu. Ixesha elininzi he will be teaching, building a team ye discipleship. Then kubekho i-season before i-crucifixion. It will be more instructive, prophetical, trying to point to certain things in scripture. And then there's a very crucial season, 40 days after his resurrection. Now, dinento ethi ke mna ke umuntu ophile i-40 days between i-resurrection ne-ascension, anything ayenzayo kula period, anything ayithethayo kula period, surely it was final instructions and final demonstrations. So now, to summarize ke ngoku apha some key things awazenzayo kula 40 days. Wathi ngomoya oyingcwele wawayala lo madoda awawanyulayo ukuba abe ngabathunywa. Emva kokubandezela nokufa kwakhe wazibonakalisa kulo madoda ngeziganeko ezininzi ukuba uvukile. Izawuthi esilungwini, he showed himself by infallible proofs that he has resurrected. Into mbangela ba enze lonto uvuke enye igospel ethi akavukanga. Kwafuneka makaqala convince aba bazawuye ebantwini bathi uvukile bangayothetha iziyo, bathethe into abayi-encounterishileyo. Kwafuneka babe ne-proof eqinisekileyo. Before you go and minister, be sure of your encounters with him. Ngoba sandelwe ngabantu abathi besawufumana izilingo bamkhanyele bamshiye ngoba zange banobungqina bokuYesu ngumuntu okhoyo. He gave them infallible proofs. Ubungqina obungaphindekiyo. Bato Thomas bethandabuza wabanika i-access. Ifani, ingeyo witness. Into uThomas acela ukufa
be sure. Ebengena ezindlini sitshixile. Engangqonqozanga angene. Bathuke bathi ngumsholo. Abachazela uba ndim. Ubaniki encounters. Baniki proof. Baniki proof evidence. Yayona nto yanika abapostoli isibindi. Bathi bebethwa. Isabhokwe siyathwa ngasemva. Bathi ningaphinde nibize ligama. Bathi lo Yesu enomlethona lemnqamlezweni siyathwa isabhokwe ngasemva. But the evidence is too much. Encounters are too much. Oh, I pray that you may have evidence. May you have an encounter. Infallible proofs. Ubungqina obungena uphikwa. Ungathotha sithini? Kuthiwa ngamandla ani? Kagunyanini? Bathi alikho. Alikho. We have seen the ultimate authority. We have seen the ultimate power. Ukuba uzawukhonza uThixo ungekahlangani ne-ultimate power, uyawumane xa into zingahambi kakuhle uzama amanye amanga. Infallible proofs. Ungqina obungena kuphikiseka. Banike isibindi. Ungqina obungena. Asibe nobungqina obungena kuphikiseka. Kept on showing himself. Apho ndiyakhona. Nobungu. Verse 6. Xa bebe ndawonye abathunywa bambuza uYesu besithi, Nkosi, ngaba uza kulibuyisela kwangoko na ulawulo kumaSirayeli? uYesu uphendule wathi, asiyindawo yenu ukuwazi amathuba namaxesha uba wagqiba ngawo. Bona i-priorities ababantu si-shifting. Ngexesha yena enomsebenzi obaleke ngolhlobo, i-priorities zabo si-shifting. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Cela sibambele ndawo. Sizogoduka. Akuba etshilo uYesu wanyuselwa ezulwini, bejongile abafundi bakhe, lamsitha ilifu, ababa sambona, besakhangele ukumka kwakhe, bondele esibhakabhakeni apho, nango amadoda amabili embethe ezimhlophe eminga kubo. For umuntu o-built a team for 3.5 years, enze umsebenzi omngaka emhlabeni, angabi nayo the chance yokwenza i-farewell speech, abhabhayise abafundi bakhe, athi esabacacisela nge-order yezinto zokukumkani, asuka axhwilwe, athathwe. Isithi ngathi i-agenda yokuhlakama ingcwele ibiseyingxamile. Ubukho bakhe emhlabeni bebuyilibazisa i-agenda yokuhlakama ingcwele. So the outpouring of the Holy Spirit is a matter of urgency. Sangimnike chance uYesu athi baba iPetros, ndikuthanda kakhulu, sicaka senkosi, Yohane, Thomas, Matthew, Andrew did not have that chance. Was the assignment yokuhlakama ingcwele as so urgent. Andivani apho sikhoyo uyahlake umoya ingcwele, bonakale sihlamalanga umlilo, fike emilebeni abo, iBhayibheli baqala bathetha ngalwimi zimbi. So i-aspect yamandla iqalile. Aspect yamandla, the manifestation ke ngoku kwi-area yamandla yaqala yantshuka. Amandla odwa cause confusion. Now a few days ago, lo muntu osando kufumana namandla ebeligwala ebaleka engasifuni spotlight. But all of a sudden
because now ufumene empowerment. Uxhotyisiwe, wamathisiwe, ubhaptiziwe ngamandla. Waba ne-boldness yokuma phambi kwabantu. But there's another evidence that you will pick up. That ebengombethwanga njengamandla washiyeka enguPetros wokuqala. uPetros wokuqala ubungenawuthi kuye unxilile ekuseni akuyeke. Petros wokuqala. uPetros wokuqala ebezawuthila nawe awunamthola ukuthi unxilile. uPetros wokuqala akenziwa njalo. Uyabona ke once umzalwane abe njalo bomasiba ngumzalwane wokuqala kha unxibe nje umoya. Unxilile umoya ucela kanjani? Umzalwane ngasumbethelele apha. Ahlale apha ulinene apha. Etraining uyanyinto. Ebhasini uyanyinto. Umombethe umoya ngcwele akangenwanga umoya ngcwele. Umoya ngcwele begins to manifest nge-current. Hayi bazalwane niyamazi uPetros mos. Sanudlulisa niyamazi ethi ungenzeka nangohlele enkani kwakho uPetros wokuqala uyamazi. Kodwa uPetros emva kobhaptizo likamoya ngcwele bayamthuka bayamnyelisa. Ladies and gentlemen, approach. Umoya ngcwele ngoku unika umuntu approach. Umoya ngcwele unika umuntu posture. Umoya ngcwele unika umuntu indlela yothetha. Sometimes the city, ladies and gentlemen, and after baptism waqala wane language entsha akubintshanje ilanguage yelwimi kodwa nelanguage ka ewe tata ewe mama salale tongue speaking brethren ewe ntoni ewe mama ewe tata umoya ngcwele wamnika isimilo umoya ngcwele wamnika isimilo. Ladies and gentlemen, Jamthanda umoya ngcwele. uPetros zanga bedinga ushering team, zanga dinga media team. Njengoba wena ubhaptizo ugcwele ngumoya ngcwele ulibaza icebo likaThixo usalinde uba ne-team. And now ushers, you can't do an open air without ushers. Ubani bethe kuzawuba abantu to open air powerful ngoba kuwa abantu. Akhona omnye umuntu wayewile 3,000 people saved. Akhona omnye wayewile gangwa si-Asha. Ladies and gentlemen, now uyabona ba i-aspect ye-confusion eyenziwa ngamandla iclearishwa yi-revelation ephuma elizwini. I-revelation ephuma elizwini yakhathwa yi-aspect yamandla. Because i-theory bangahlala abantu bakumamele. Okay, uqhubile. Okay. Njengoba ethetha intetha yakhe ikhathwa ngamandla. Yabahlala ezinhliziyweni. 3,000 abantu bazicelela i-altar call. Ababizela nga-altar call. Kwandumze emadoda sithi kunento abayivayo. Sithi babuza ngoku sithi umuntu owasizibalo umuntu ongasizibalo ayizaba i-chance yakhe ye-demonstration. 2,000 akashana no. To him, it was not an opportunity to shine. It was a platform to introduce Christ. Power must never be a trigger for us to shine. Power is a trigger for inhliziyo zabantu zithambele ukungena kukaKristu. Eyona nto siyenza apha asenzeni uba masishayine. Kuthiwe he was the man of the match. There's no man of the match here. Christ must be the man of the match. Christ must be the man of the match. Because of time. Bashumayeza abacacisela ngoKristu bathi kubhaliwe. Kubhaliwe.
ngoku izilwimi zim-edifyile, zamnika amandla, zamnika i-courage, zamnika i-boldness. Izilwimi zento yasekhusini public funeka izwi ubhaliwe. Angizoshumela ngezilwimi ngoku abantu bebuza bathini. Shalama ya nene hallelujah. Jesus hallelujah. Oh my God. Kubhaliwe. I-power ikhona. Now yabona xa ikhona i-power awudingi uba uthi uyiprove. No, kubhaliwe. Isibhalo sabangena sabadla. Ithi iBhayibhile emva koko 3,000 yamfuna. No gimmicks, no manipulation. So that into zakho ufuna umsebenzi zaku Yesu. Ubaxelele nje qha ngecebo likaThixo lokuhlangula umuntu esonweni. Bathi abantu sifuna ukuhlangula esonweni. Bamfuna apha Yesu. Now, the purpose of these waters that are gushing out of this temple, bamasibheke elwandle apho zife khona inhlanzi. Uthi ke ngokuyena, go and tarry in Jerusalem. You will receive power when the Holy Spirit has come upon you. Akaphelela ekutheni nizakwamkela amandla. Ingxaki yethu siphelele ekwamkeleni. Asayiva ipurpose yamandla. You will receive power to. Amandla okuba ngamangqina am. Power to be my witnesses. So power is for you to be. It's not power for us to compete. Banones prophet wezinzulu kunomnye. No, imidlalo yopapa leyo. Izilwimi zakhe ziphela after 5 minutes. Ezakhe ziphuma ingoma isaqala. Ezakhe ziphuma xa kuzakwamkela ifefe. No, imidlalo yopapa leyo. This power is for us to be witnesses. And what specific to be my witnesses. That's why I'm making infallible proofs. Because abantu abangena infallible proofs bathi sebe your witness about witnessing ngawe and the powerful man of God. I carry a serious mantle. Now if you want to be aligned, you must align with people of your DNA. Wow. People of your DNA. Marketing strategy. Cape Town, you are in trouble. Cape Town, you are in trouble. After I depart, wolves will come in sheep's clothing. Kunengqondo ezambetha amafene kusha. Sibi recruitment campaign. Kuthiwa umpostile wakhe akaprofeti wena uprofeti. Awusukhula useva phansi komuntu ongaprofetiyo. Khangela abantu abaprofetayo. That's why kuku up and down. Abantu bahambe khangela abantu abazabanika imantles as powerful. Bantu bakhweli aeroplane babuye sebe prophet. Power has one source. Power does not come from a man. Power comes from above. Power comes from above. You will receive power to be my witnesses. We are called to be his witnesses. The best manifestation, besides how many tongues, besides how many revelations, the best witnesses or the best manifestation is the impact in the dying society. That's the best manifestation. Ukuquka abantu ngenxa yobomi bakho. Ukuquka abantu ngenxa yobomi bakho. Let me pause there. Iclock yami ithi makusayina yini esitudio abathandekayo. Ndiyaxolisa kakhulu bese ngicacisile iletha yami yolwezithathu, but pray that the Lord may help us. Pray that the Lord may help us.
2.